Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV tolot añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muntu kessú hotá hoiyum. Ar yar baade zaiyóre añárar murubbi Abu Majed sábor kessú hotá fúnaiyum. Añárar Rohingyar hálot loiyóre kessú añárar bútoror, Rohingyar bútoror siyasotdan hoilé hoó, bekuf hoilé hoó, ar koumoré dóngco goríya hoilé hoó, ei tarar hodún knowledge hakkai gore, knowledge bebohar goredde, endilla hodún maincór, hodún siyasot goredde maincór, endilla hotábattára, einore hondilla, tó hondilla ódde, yiánoré ekkena goríyore torjuma gorí diyé añárar murubbi Abu Majed sábe. Tóile añára fottí zone kiyal goríyum, fúni sai age. Iín ki ói náki noó? Deri nogoríyore acá gorí de agottú yián fúni. Ukalati gorí ziyán Rohingyar genocide case yián salar. Ei ICJ court or torfóttu Gambia de asé, aró hokkán decor de asé, tuáñra san kibla buli ijazot dite bútore, ekkán Denmark, Canada, hoile walla, German, France, ede hokkán decore ijazot diye aró mati, há, diye tuáñra e Rohingya mamela yián gorí fariba, gorí ijazot diye. Te gorí fariba to dila, tuáñra lekaleki gorí aró mati san diba de. Yián ore hotábattára óiye de, ekkán hoiye de. Te yiánor mutalek ere bout zone bout dile, ui, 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 yián ke lamba no de. Te hakikot hotá óilde yián. Ar borabor bái buzó na. ICJ court or maze Rohingyar genocide or case wokalati dóri saladde Gambia r torfóttu, ICJ court or torfóttu, hokkán decor de asé ijazot diye de, añárar mati tuáñra miliyóre, Rohingyar genocide or case yián salai fariba, añárar mati tuáñra join ó. En hoiyóre bútore, Denmark, hoile walla, France, Germany, endilla endilla hokkán dec, buijjó né? Maldives hoile walla. Te endilla endilla hokkán decor, hokkán decor, poriman er zati tara, itara to join ó gorí, ei join ó kinta gorí bolla ijazot diye de. Te ijazot diye de, lekaleki gorí asé, Gambia re, ham yián gorí zon, mamela yián salai zon, Rohingyar genocide case yián ore. Te yiánor mani óilde, edik óilde ettu. Baki yián mutabik asé, bout zone bout goijje, ikkán de. Zara baki buzó, kintu añára buijjó. Te yiánor mani óilde muktasor mani ettu. Te ere hotá óilde normal, yián kessú Rohingyar hotábattára hoó de, ere media hotábattára hoó de, kessú maze ki hoó de, hoó de statement gorí, hoó de hoiye de asé, yar age, hoó de hóbor yián, ki hoiye, Rohingyar mamela genocide case yián de asé, Gambia ye fusón gorí saladde ICJ court or maze, ere de asé, ICJ court or torfóttu de, Gambia r torfóttu ijazot diye, ei kessú mamela decor de asé, join ó, tara mati, ham gorí de bolla, endilla hukuma de asé, Arkan or zomin or maze Rohingyar de asé, ate dui tonzim ókkol de asé, tara mati san diye de asé, mamela yián ore, ulta gore, en gore, hon gore, agorom, agorom, en, en, hotá hoó de. Te yián or maze ar buzá buzí de bái, buzá de bái, ICJ court or mamela yián loi, ehón practical moidan or maze solodde mamela yián loi hotá hoó de. Hotá hoó de. Ekkán jinis dahá zar de. Ei ICJ court ottu professional media target target, aijja loi hono zaga asé, yián ki zano né? Rohingya hono tonzim, hono party, hono aijja dui party, ya onno aijja dui tonzim, Rohingya dui zulum gorí, yián zimmadar, mane ki hono tonzim, yián zimmadar. Tui taile endilla zulum gorí no faribo. Gorí no faribo, zulum gorí, en hoile, professional media, onora buijjó, añí nize asé. Tóile, sóbor dike zano né? Rohingya buli ki, military hon asami. Itara mamela gorédde kiyólla, Arkanor zominolla, Rohingya hókolla. Cúkuriya, onora to fúni faijjó. Bái ende. Onorar buzá, onorar motamot hondilla iín nisottú hoibá deri. Toi ehón añáttu kessú bái endore hoito mone hoó. Añára onora kessú kessú bái ende hoódde yián añára yó fúnir. Mogore maredde yiánolla fek goredde. Moge añárare maredde yiánolla fek no goredde. Añárar kessú kessú Rohingya ókkol. Mani Rohingyar nam diyóre asé deri hono hoitta. Ze hono zagar mazé Rohingyar nam zodi diyé de zodi óile ze hono decót, íbar ekkána beci adoror nozore saá, muhábbotor nozore saá. Kiyá? Mozlum osóhai de tolla, ítara genocide háiye de koum de tolla. Fura duniyar muúntu digalar óiye Rohingya koume genocide háiye de yíanolla. Te yíanolla Rohingyar nam diyóre táke de. Tóile ze Rohingyaye genocide háiye, e Rohingyaye zodi zetará niki genocide goijjé, ítarar loiyóre mukabela goríbolla corom lagedde zodi óile, yíanor mazé bout dhoilla bodhoilla lain ókkol hát asé. Rohingya koumor bútore ziín niki e Mog party hoódde íba atikká uiththé de íbare, iín hontarar plan loiyóre, hon decór plan loiyóre, e Rohingya koumore, Rohingya koumor ekkán military hókumot loi, Rohingya koum loiyóre ekkán bazabazi soledde thaimor mazé hotát gorí Arkanor zobinor mazé Mog party ibá, Mog bagi ibá, Trelesi ibá. Toi Trelesi ibá iye ibáre Arkanor mazé golai donor kessú kessú manúic asé. Ére ek lomboror mazé Bangladecor hókumot, dui lomboror mazé ziín niki Rohingya koumor bútore yar agor agor thaimor mazé partygiri goijjé ítara. Tóile ítara duwá thime miliyóre Arkanor zobinor mazé Mog ibá golai diyé de, fo gorí diyé de. Kiyólla hoilé agor furan furan Bangladecor mazé ziín niki partygiri goijjé, party dóijje, hátiyar dóijje, decolla ham goríbo buli hoiyóre ítara fura Bormar loiyóre agreement gorí felaiyé, ar Bangladec loiyóre agreement gorí felaiyé. Kiyólla? Bangladecor ekule táki Arkanot zaiyóre Bormar hókumot loi lorai gorí no faribá. Endilla hoiyóre Bangladec loiyóre uitará ziín niki Rohingya koumor furan ziín niki hátiyar dóriya asé, party ókkol ítara. Toi ítara yían zehón goijjé, ítara de honó mariyó no farer. Rohingya koumoré yó mari no farer, Bormar hókumotoré yó mari no farer. Eén hoi ítara duwá thime solla mocora goríyóre iín Mogoré golai di. Beci bák Bangladecor Mog Samma, hom bák Indiyar Mog Samma, yíattun aró hom bák Nepalor Mog Samma. Arkanor mazé ziín niki lorai gorér Mog bagi ókkol iín. Thuman Aingga dó Nepalor Mog. Íte entu aiyóre Arkanor zobinor mazé dohól goittó sádde ítarar hók buli hoiyóre. Ére Mogor hók kessú nái. Rohingya koumor hók zodi, Rohingya koum adde Bormar hókumot loi bazabazi diyé de, bazabazir thaimor mazé Mogor hók asé buli hoiyóre zodi Mog uggúa zodi goler gaidde zodi óile, Mog íbare hámaka eri diya no za. Rohingya koumottúno mara foribó, ar Bormar hókumotottúno mara foribó. Kiyólla? Rohingya koum loiyóre, Rohingya koum loiyóre, Bormar hókumot loiyóre ekkán mamla soledde yíanolla. Yían añárar Abu Mazer sábe borabor gorí hoói diyé. Duní dhaiyóttu mara foribó. Añárar Mogé maille yó dóre militeri hókumotor uore saf zaibói. Militeri hókumote maille yó Rohingya koumore militeri hókumotor uore saf zaibói. Sun, sun, militeri hókumote zodi no mariyóre zodi, Mogé mariyóre zodi Bormar hókumotor uore aró zodi sabai dile, Bormar hókumote sai táibo né, onusuibo né? Etolla marer dibo. Toi Mogore zehón marer, ére kissú kissú Rohingyar ziín niki furan hátiyar dóijje, ítarattú hoilla fari zargói. Baade Bangladecor ehón bortomane zibá niki hókumot asé, íbattú foran fari zargói. Óre Bangladecor mazé muhajir kemor mazé ogona zulum gora cúru goijjé, jenosaid gora cúru goijjé. Ar honó kissú gorí no faredde. Yíantu goto háli arekkán dekílam. Onora deikká falla ken, Bangladecor APBn fulic zibá niki ére dhoóñr giya APBn or fulic asé, íte indur fua. Zaforor nan, e indur fua, Zaforor nan, Zaforor ki mone rakís. Rohingya fuainde gún no za. Gene tuáñra maramari goijjó de, tui de honó Allar Rosul no sinós, tor fúañti Allar Rosul sine de, endilla musolmanor fuain asé. Tarare hoitó asé Allar Rosul sáki goríyore APBn or sorkari fulicor hoidde. Tuáñra RSO loiyóre maramari goijjó de no, ére RSI kiyólla, RSI r nam kiyólla diyós? Eé? Uçáin biyadob ókkol. Ei, Rohingya koumore ki tura ARSA hoiyóre, giya ene, giya ekkán zafai dile mottor ene giya ói zagói niki? ARSA ói zagói niki? Am pablikore kain goró? Hé? Tuáñrare maijjé de, tuáñrare maijjé de, iín RSO ye maijjé de no, RSO loiyóre maramari diyó de no, e nalayekor fuain ókkol. Bangladecor gúckur ókkol. E indur fua, dheñçar fua. E ki hoiyé de? ARSA ye genen tui ziín niki raifol daháiyos, ARSA ye iín fecak uddá no goré. Fecak, fecak. Yián zanon né? Ki? Mone hoó de endilla fáça hotá no hoís. Eçe ARSA kiyólla giyé de? ARSA ye kiyólla maramari goittó giyé turar loiyóre? Hé? ARSA ene Rohingya pablikore giya goríyore, e durama maramari gorí, tura RSO loi maramari gorí baade ARSA re fidhorore tuli dos. Mog ókkol entú Arkanottú dáiyore gile baf kaça hoó hañça sudir fuain. Hé? Ei, Bangladecor gúckur fulic ókkol. Tuáñra baf kaça hoó Mogore? Ítara ni ahaiththa de ne? Hé? Rohingya musolmanore ni ahaiththa de tala ne? Kutta fulic ókkol. Ki? Tuáñrattú keén mone hoó de? RSO tuáñrar baf ókkol loiyóre maramari gorí baade ARSA r fidhorore kiyólla tuli diyé de? Hé? Ei dheñçar fua. Tui aijjó hom sinor fala no? Rohingya koumore? Mone hoó de endilla fáça hotá no hoís. Mog hodin fara de inore baf kiyólla dhako? Hé? Dula bái niki tuáñrar? Mog ki? ARSA ki? ARSA ye tuáñrar bóin loiyóre thana thani diyé niki? Naki tuáñra bate hottó dila? Ei APBn fulic, soiñar fulic. Tuáñra iín ki hoó de? Córom no lage begaretor fuain ókkol? ARSA no hoiyóre misá hotá hoón ma kobira guná de yián no zano? Hé? Nalayekor fuain ókkol? Óre Arkanottú eçe tuáñrare maitto giyé lagi de, tuáñrare maramari goittó giyé lagi de. Raifol iín ARSA ye fecak goré né? Hé? Hóbordar. Tuáñrattú kemfor mazé sóori goittó mone hoilé goró, ar noóile tuáñrare zonogone fiçibó. Hóbordar. Rohingyar zonogone fiçibó tuáñrare. Ki kene de tuáñra mone hoó de endilla gorór? Hé? Hóbordar hoiyí de, APBn fulic. Tuáñra iín ki gorór de? Íba, tuáñra dóijjo de íba ARSA. Óine? Honó uggúa tonzimor, honó ekkán hotá fúni no fare de endilla uggúa manúic. Tuáñra dóri eri ki hoiyé de? Honó tonzimor. No RSO r hotá fúni fare íte, no ARSA r hotá fúni fare, no Nobi Sindar gurufór hotá fúni fare, no Munnar gurufór hotá fúni fare. Honó tonzimor no za de, honó tonzimor hotá fúni no fare de. Endilla uggúa maincóre eçe raifol iín kiyólla diyé de? Hé? Nalayekor fuain ókkol, tuáñrar mone hoó de endilla fáça hotá hoó de né? Hé? Hóbordar. Rohingyar kemfor mazé sóori goittó mone hoilé goró. Goittó mone hoilé ótote tuáñrar zagat tuáñra zogói. Eçe Rohingya koumore sóoi gorá no foribó. Tuáñrattún. Tuáñrattú kiyólla sóoi gorá foré de? Tuáñrar sóoi gorá kiyólla lage de? Rohingya koumor gín Rohingya koume sóoi gorí tákibo. Tuáñrattú honó kissú gorá no foribó. Tuáñra loiyóre ki? Sun sun nahók hotá hoóde hoiyóre. Ar kutta midiya ókkol hoóde asé uá, Bangladecor gúckur midiya ókkol. Tuáñra ki zano de? Tuáñra de rastar futfátor fuain, futfátor mazé hoóde de futfátor táko goi na. Tuáñra honó YouTube channelor mazé giyóre midiya giri goittó. Hé? Futfátor fuain ókkol. Ene mone hoó de endilla, ene bidiyo ekkán sázai félo de. Í futfátor fuain de goré de. Hók ar de nahók no sine de ítara. Acá gorí de añár Rohingya koum ókkol onora buzí faijjó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar bidiyore saiyé de yíanolla beci beci cukuriya. Ar montú naiya naiya video saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share gorí.